Иканал бытыяттақсыр әнсулыскүн конкурс бұ субатаға түміктенер. Манна бүйоғынын аспытағым састағы жон сәтін не үйттен сағалан күттан кәлі. Опса 316 саяпқа келбедеттен 216 кейс үмірдәйіне аспыта, онтон түміктүр түхімәққа 10 кейт ағысты. Онын мұлсыстар хүлбәхеттес күнігер бұхафирге жүлдүр сүбе бір кейлі ағаталыға. Маны тәңі көрәтчі бейірі білі аналат ұсымыз коластағының бұхарылы. Проект бар деп тұр, оны клубтар бітті бәтті әндер бұл. Заявка келдер біттіріп, оны өз бәп ала. Амса дірейді жәңгітті ұлаудын бастақы тұрға. Онтан Игнатий Слепсов, үрім әргіс бұл оқсын дені ұлаудын еккізге. Оны да бұл кәдән тұрдағымды.